بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Ахыр дерсибизде Аср сураны бошагъан эдик да, Аллах айтса, Валь-Аср сураны тафсирин бошагъан эдик. Аср сураны ызындан келген сура, тюшгенине кёре, Аль-Адияти дабха деген сура. Къуранда 100-чю сурады ол. 100-чю орунну алады. Бу сураны Мекка бла Мединада тюшген, Меккадамы, Мединадамы тюшгенине разногласиялар бар сахабаланы юсюнде. Алада Ибн Масъуд, радияллаху анху, Муджахид, Икрама, аны кибик немеле, бир къауум муфассирле, бир къауум сахабала Меккада тюшгенди деб алай айталла бу сурагъа. Ибн Аббас бла башха талай сахаба, ала да Мединада тюшгенди дейле бунга. Нек десенг, муну тафсирине тынгылагъан сагъатынгда, тафсирин окъусанг, бу сурада Мединагъа тюшген аятлагъа, аятла Мединагъа тюшгеннге ушайла, сёз ючюн. Башха джаны бла, магъана бла къарасанг, ол Меккада тюшгенди дегенлени хапарлары бла къарасанг, Меккада тюшгенча кёрюнеди магъанасы. Ол себебден сейирлиги, къайсы джаны бла къараса да, немеде, Меккагъа тюшгенча саналгъан этеди деб алайды. Аллындан башласакъ, Бисмиллахир-рахманир-рахим. والعاديات ضبحا. فالموريات قدحا. Сенде орусчасында не дейди? والعاديات. Клянусь скачущими, запыхаясь, биринчи аят. Экинчиси, клянусь высекающими искры копытами. Первый къалайды? Клянусь скачущими, запыхаясь. والعاديات ضبحا. Ант этеме дейди, чабыб баргъан сагъатда ол таууш этеди да, ат бурну бла. Сызгъыргъан таууш ол. Ол зат бла ант этеме дейди Аллаху Тагъала. Сора Меккагъа тюшгенине айтыб, Меккада тюшгенди деб айтханла, сёз ючюн айтханла алай, бу тюз атны баргъаны, кеси да Файгъамбар алейхиссалату уассаламны атыны юсюнден барады хапар деб. Аны юсюнден Ибн Арабийде келеди, Абу Бакр ибн Араби, уллу муфассирлени бири, Аллахны разылыгъы анга болсун. Ол айтады: أقسم الله بمحمد صلى الله عليه وسلم فقال. Аллаху Тагъала, дейди, Мухаммад бла ант этгенди, дейди. Къуранда Ясин дейди. Ясин дегени Мухаммад бла ант этеме деген мнениясы бар бир къауум муфассирледе. Аланы биринде Абу Бакр ибн Араби айтады: Ясин дегени Мухаммад бла ант этеме, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Бир магъанасында, эй Мухаммад деген магъанасы айтылынады деб алай айтады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадислерини биринде да бар. Аты, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны атларыны биринден Ясин болгъанды аты деб алай айтадыла. Ол себебден айтады, يس والقرآن الحكيم деб Аллаху Тагъала Файгъамбар алейхиссалату уассалам бла ант этгенди, дейди. وأقسم بحياته فقال. Эм да джашауу бла да ант этген Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Хиджр сурада, لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Сени ёмюрюнг бла ант этеме, дейди, ала эсирген халларында туралла, деб алай айтады, дейди. وأقسم بخيله وسهيلها وغبارها. Эм да, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны аты бла да, аны чабханы бла да, аны юсюнде букъусу бла да Аллаху Тагъала ант этген, дейди. Энди анга бусагъат келликбиз. Меккада тюшгенди деб айтханланы мненияларына къарасакъ, значит, бу ат хапар айтылгъан сагъатда, бу ант этилген ат хапар айтылгъан сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассаламны атыны юсюнден барады деб алай айтылады. Мединада тюшгенди деб айтханланы тафсирлерин тынгыласакъ, аланы тафсирлеринде айтылгъаны, Аллаху Тагъаланы джолунда къазауат этген атла чабхан сагъатда бурунлары сызгъыргъаны бла ант этеди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны аллай хадиси барды. Аны юсюнден, Аллаху Тааланы джолунда къазауат этген атланы юсюнден, ала не зат, не дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам? «من لم يعرف حرمة فرس الغازي ففيه شعبة من النفاق», дейди. Ким, дейди, Аллаху Тааланы джолунда къазауат этген атны, къазауат десе, участвовать этген да, сыртында биреулен аны Аллахны джолунда къазауат этген. Аллай атны сыйын кёрмесе, дейди, аллай атха сый бериучю болмаса, аллай атны сыйын кёрмесе, дейди, ол адам, дейди, джюрегинде лицемериядан бир юлюшю барды деб алай айтхан. Джюрегинде мунафикълиги барды дегенди. Бу Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадиси деб айталла бир къауумлары. Ол себебден биринчи мнениясы, айтдыкъ, Меккада тюшген дейле. Меккада тюшген деб айтханланы мненияларына келсе, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны атыны юсюнден барады, дейди. Мединада тюшген деб айтханланы мненияларына къарасакъ, ол, дейди, Аллаху Тааланы джолунда къазауат этген атла бла Аллаху Таала ант этеди. Не ючюн ант этеди? Аланы сыйлары ючюн. Аллаху Тааланы джолунда къазауат этген атланы, Аллаху Тааланы джолунда джюрюген атла, Аллаху Тааланы джолунда не только къазауатха баргъан, яни билим алыргъа, аны сыртында джюрюгени, билимни юретирге, аны сыртында джюрюгени, биреуленнге джараргъа деб, аны сыртында джюрюгени, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, атла, дейди, къыямат кюннге дери сыйлы къаллыкъла деб алай айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам. Атла, дейди, къыямат кюннге дери сыйлары къаллыкъ деб алай айтады. Айтыргъа, сыйланыргъа тыйыншлы бир джаныуарла болгъанын айтады. Сыйланыргъа тыйыншлы бир хайуан болгъанын айтады Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Аллаху Тааланы джолунда чабхан атланы бурунундан чыкъгъан, сызгъыргъан, ол чабыб баргъан сагъатда сызгъыргъан тауушлары бла ант этеме, дейди Аллаху Таала. Ибн Аббас айтады, Аллахны разылыгъы анга болсун, وقال أهل لغة, Ибн Аббасны айтханы, ол аллай таууш этген, дейди, джангыз юч джаныуар барла, дейди. Ол итди, дейди, атды, дейди, атды, итди, эмда тюлкюдю деген. Джашауда аллай таууш этген. Ол арыгъан сагъатында, ат чабхан сагъатында бурну сызгъыргъанын эшитгенсиз да, сёз ючюн, былай хырылдаб сызгъырады. Хырт, хырт, хырт деб сызгъыргъан сагъатда алай сызгъырады. Ит чабхан сагъатында да арыса, анда да барды аллай таууш. Тюлкюде да барды деген аллай таууш. Была Ибн Аббасны сёзю, арабланы айтханлары да алайды. Ол себебден къарагъыз, тафсирни къалай этелле была. Сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа айтхан сагъатда Къуранны къалай ангыларыкъбыз дегенде, араб тилге къайтыгъыз дегенди да, саллаллаху алейхи ва саллам. Араб тилге, араб тилни иги билсенг, Къуранны магъанасын ангыларса деген. Арабланы эскиден тиллерин хапары болгъан адам, хапары араб тилден боллукъду, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында огъуна, сёз ючюн, бир сахабала, бир къауум сахабала Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа тюшген аятланы бир къауумларын ангыламагъанла, не болгъан магъанасын, сёзлерин, нек десенг, тилден терен хапарлары болмагъан себебли. Андан сора аланы биринден, например, Аллах Таала Къуранда айтхан этеди, «فاطر السماوات والأرض». Аллах Таала, дейди, Фатир, дейди, кёкню, джерни да, дейди. Фатир дегени араблада, ол араларында джюрюген сёз, ол Халикъ, Мубди, алай айтханла. Халикъ деген создатель, Мубди башлагъан, кёкню, джерни ишлеп этген Аллах Таала болгъан дегенди. Амма ичлеринде Фатир деб сёлешиннген хазна хапары болгъан аз адам болгъан. Сора аланы бири айтады, сахабаланы бири, Аллах Таала Къуранда «فاطر السماوات والأرض» деген сёзню ангыламай тура эм, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа да сорургъа уялыб тура эм, дейди. Не болгъанын ангыламай. Кюнлени биринде, дейди, джолда, къайда эсе джолоучу болуб, бир колодецни къатында эки йеменли бир-бирлери бла дауур эте тургъанын эшитдим да, сора сёзлеринде бири ол эди, дейди, «أنا فطرتها» деб алай айтды, дейди. Мен башлагъанма муну къазыб биринчи, дейди. «فطرتها» дегени, мен башлагъанма деб алай айтады. Аны кибик алай сёзле кёбдюле Къуранда, «كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة». Сёз ючюн, башха аятда да ала, дейди, ол гяуурланы ушатады Аллах Таала. Аллах Тааланы аяты окъулгъан сагъатда андан къалай къачханла. Къалай къачханларыны юсюнден хапар айтады Аллах Таала. «كأنهم حمر مستنفرة». Ол илгениб къачхан эшеклечалла, дейди. «فرت من قسورة». Къасварадан къачханча, дейди. Араблада алгъын левге, асланнга асад деб билгенле. Асад, фахд, къайдам, тюрлю-тюрлю атлары кёб болгъан. Амма къасвара деб киши хазна хапарлары болмагъан. Амма ол араб тилден болгъан. Къасуара, къасуара не болгъанын къайдан юйреннгенле? Йеменден. Йеменде къасуара деб левге айтханлары себебли, Аллаху Тагъала йеменский тилде не ючюн айтады? Сёз ючюн, биз алай айтабыз да, Къуранда араб тилден башха сёз джокъду дейле. Кёбюсю учёныйлени айтханы, кёбюсю араб тилден башха сёз джокъду, барысы да араб сёзле дейди. «Къуранан арабиян» дейди Аллаху Тагъала. Ачыкъ Къуран араб тилде, йеменский дейди. Амма Йемен сёзле нек къошулалла бери, джамагъат? Йеменден. Нек десенг, арабланы основалары Йеменди. Йеменден чыкъгъанла арабла биринчи. Йеменден джайылгъан себебли Аллаху Тагъала эски сёзлерин эслерине тюшюртеди. Ол себебден былайда, бу сёзлени биринде «والعاديات ضبحا» дейди да, ол чабыб баргъан сагъатда хырылдаб баргъанла дегенде, хырылдагъан зат джангыз юч зат бар дегенле. Была билген затла. Была билген джаныуарла да ючдюле. Бири атды, бири итди, бири да тюлкюдю деб алай айтады. Андан сора быланы атла болгъанны юсюнден, атны юсюнден хапар баргъанын кёбюсю сахабаланы тафсир этгенлери, бир къауум айтханыча, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юсюнден айтады, кёбюсю да Аллахны джолунда къазауат этген атланы юсюнден барады деб, алай айталла. Атланы хапарлары, экинчи магъанасы, Ибн Аббас эм биринчи магъанасында атлалла дейди. Была атланы юсюнден барады, атны хырылдагъанны юсюнден барады дейди. Али каррамаллаху уаджха, Аллахны разылыгъы анга болсун, Файгъамбар алейхиссалату уассалам киеую, алай айтады, бу, дейди, атланы юсюнден хапар бармайды, дейди, бу тюелени юсюнден барады хапар, дейди. Тюелени юсюнден хапар айтылынады, дейди. Сора, قال مسلم: نازعت فيها عكرمة، فقال عكرمة: قال ابن عباس: هي الخيل. Икрама бла биреулен, Али бла Икрама сёлешген сагъатында, نازعت عكرمة. قال مسلم, Муслим айтады, дейди, نازعت فيها عكرمة، فقال عكرمة. Бу затны юсюнде Икрама бла тартышхан этдим. Кимди Икрама? Икрама Ибн Аббасны ученигиди, Аллахны разылыгъы анга болсун. قال ابن عباس: هي الخيل. Икрама айтады, дейди, Ибн Аббас, ол атлалла деб алай айтханды, дейди. Ол «والعاديات» деген атланы юсюнден барады, дейди, разговор. وقلت: قال علي: هي الإبل في الحج. Алини айтханы уа, дейди, мен анга джууаб бердим, дейди, Муслим айтады. Муслим деб имам Муслимге айтылмайды, джамагъат. Бу Муслим деген ол заманда джашагъан Муслимге айтылады. Ол айтады, дейди, Алини айтхан хапары, дейди, ол хаджгъа баргъан тюелени юсюнден хапар айтылады, дейди. Аланы юсю бла Аллах ант этгенди деб, алай айтады, дейди. «ومولاي أعلم من مولاك», дейди. Мени маулам, маула деген не затды? Ол сагъатда алимлерине, устазларына маула дегенле. Маула дегени эм джууукъ адам. Атасындан да, анасындан да, эгечинден, къарнашындан да джууукъ кёргенле алимлерин. «مولاي أعلم من مولاك», дейди. Сёзлени ариулугъуна къара, сёз ючюн. Мени устазым, дейди, сени устазынгдан эсе билимлиди, дейди. Кимни юсюнден барады разговор? Ибн Аббас бла Али радияллаху анхуну юсюнден барады разговор. Хаман да ол второстепенныйледен къайгъы чыгъады, эсигизде, эсгере эсегиз. Не Али Ибн Аббасха джукъ айтмады, не Ибн Аббас Алиге джукъ айтмады, джукъ айтыргъа да джоллары да болмады бирине. Амма ол ызындан келгенле, сёз ючюн, ученикледен кёб неме чыгъады. Сёз ючюн, Ахмад ибн Ханбал. Ахмад ибн Ханбалны кёб тюрлю убежденияларын, айтхан сёзлерин учениклери бир тюрлю сёлешелле. Эм арты сёзлери, Ахмад ибн Ханбалны учениклери ол халгъа джетелле, уже имам Табариге сёз джетдирелле. Имам Табари радияллаху анху. Ол периодда имам Табарини кесини мазхабы болгъан. Имам Ахмадны мазхабы къалай бар эсе, имам Табарини да мазхабы болгъан. Имам Табари тафсирни основасы. Сёз ючюн, тафсирле барысы анга къайталла. Имам Табариге къайталла, Аллах разы болсун. Имам Табариге къайталла тафсирле. Сора не этелле? Была Ахмад алай дейди, Ахмад былай дейди, Ахмад алай, Ахмад былай дейле туралла, сёз ючюн. Имам Ахмад айтмагъан эсе да, Аллах да билген. Кеслерине, ол немелерине, ол учительлерине. Имам Ахмад джокъму? Хо, учительлерине фанатичный немелери. Сора имам Табари айтхан этеди. Энди имам Ахмадны заманында тюбеялмагъанды да, сёз ючюн, Табари тюбеялмагъанды, учениклерине тюбеген. Алай эсе, дейди, тюбейик да сёлешейик, дейле. Сора была объявлять этелле болгъанла, биз Табари бла тюберикбиз, аны орнуна саллыкъбыз, алай этерикбиз, былай этерикбиз, зат дейле да. Юч кере джерни къалайда тюберге керек болгъанын айтыб, юч кере да келмей къалалла. Нек десенг, Табарини билген этелле ким болгъанын. Табари бла ушакъ башланса, узакъгъа бараллыкъ тюлле, сёз ючюн. Табари орларына дженгил салыб. Ол себебден Былайда да не этелле? «Маулая а'ламу мин маулак», дейди. Мени джууугъум, дейди, устазым сизни джууугъугъуздан эсе, сизни устазыгъыздан эсе билимлиди, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам экисини юсюнден да хапар айтханды да, саллаллаху алейхи ва саллам. «Аллахумма аллимху фид-дин ва факкихху та'вил», дейди да. Я Аллаху Тагъала, дейди, «Факкихху фид-дин ва аллимху та'вил», дейди. Я Аллаху Тагъала, билимни, дейди, фикхни, билимни, Къуранда динни юрет, дейди, немеге, Ибн Аббасха. Эм да ол юретгенден сора ангыларча да эт аны, дейди. Юреннген тюлдю иш, джашла. Юреннген затынг ангылагъанды. Сен азбар этгенде тюлдю, ол азбар этгенингден хапарынг болгъанды да, сёз ючюн. Биреулен анда окъугъанма, мында окъугъанма, алай экенме, былай экенме деп тургъан боллукъду. Не окъугъанын билмей тургъан боллукъду, сёз ючюн. Артыкъсыз да бизни заманлада, мен алай эшитдим, мен былай эшитдим, интернетде алай айтдыла, интернетде былай айтдыла, аны алай кёрдюм, былай кёрдюм, деди. Сёз ючюн, ол интернетде айтханларына тынгыласанг, сёз ючюн. Ол интернетде айтханларына тынгыласанг, ол интернетде къалай ойнагъанын хапары болгъан адам ангылагъан этеди. Сёзле бла къалай ойнагъанларын да, сёз ючюн. Ол керекли информацияны бердиле, ол керек болмагъан информацияны, ол муну тюз джолуна саллыкъ, ол аны убеждениясы тюз болгъанын подтверждать этерик информацияны иш этиб скрывать этедиле. Ол оюнду, джашла. Оюнду. Артыкъсыз да бюгюнлюкде ойнайла ол аллай затла бла. Ол себебден затны окъугъанда тюлдю. Мен Къуранда алай окъугъанма, мен хадисни алай окъугъанма, мен анда алай окъугъанма, былай окъугъанма дегенде тюлдю. Затны билгенингде да, ангылагъанынгда да. Андан сора Аллах Тагъала не дей, Аллах Тагъаланы келечиси не деб тилейди Ибн Аббасха? Я Аллах Тагъала, сен динден хапарлы эт, эм да аны ангылат дегенди анга, саллаллаху алейхи ва саллам. Сёзню теренлигине къара, сёз ючюн. Хапарлы болгъандан сора эм да ангылат дейди аны. Али радияллаху анхуну юсюнден не дейди? «Ли кулли шейин бабин ва бабу илми Али», дейди. Хар затны эшиги бар, дейди. Билимни эшиги да Алиди, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Энди учениклери не этелле? Меники сеникинден эсе билимли, дейди. Энди бир джанындан неге да устазын алай сюйгени, иги да, анга сёз да джокъду. Адам устазыны къаллай бир сыйын кёрюб, къаллай бир анга эс бёлсе, аллай бир да хайырланнган этерикди. Къаллай бир анга къургъакълыкъ этиб, къаллай бир адебсизлик этиб, къаллай бир намыссызлыкъ этген эсе, аллай бир да къуру къаллыкъды билимден, аллай бир да къургъакъ боллукъду, узакъ боллукъду. Сёз ючюн, Абу Ханифаны 300 охтасы болгъанла. Биз билгенле эки барла да, сёз ючюн. Абу Юсуф, Мухаммад. Ючюнчюсюню атын айтмайым. Сёз этгенча болмасын, сёз ючюн. Бир Абу Юсуф да, Мухаммад да узун сюекли адамла болгъанла. Абу Ханифа аладан бир кесек сюеги къысха болгъан. Сора алгъан сагъатда ортагъа алгъанла. Адебде, исламда алайды. Уллу баргъан сагъатда, Къарачайда да къаллай адетле барла, сёз ючюн. Бизде ол динден келген адетле бюгюннге дери да сакъланыб туралла. Бюгюнлюкде динни бети бла буза турабыз аны. Динни аты бла бузаргъа кюрешебиз. Муну аллында сыйыгъыз мийикде болсун, биреулен звонить этди, алай сораб. И динде тиширыуну эрини аллында фарызла, обязанностьла джокъмуду, дейди. Нек болмайды, дейме. Тиширыу динде полностью эрине зависит этеди. Полностью. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, эсгеригиз, дейди, эрлеригизге эс бёлюгюз, ала сизни джаннетигиз да, джаханимигиз да алалла, деген. Башха джерде да айтады Аллах, къыямат кюн Аллах Тагъала аллында сюелген сагъатда Аллах Тагъала эрине сорлукъду, дейди. Разымыса юй бийченге деген сагъатда, разыма десе, джаннетге кирлик, дейди, юй бийчени. Аны кибик кёб затла. Эртден эри юсю ирин, къан джугъу болуб келиб, ол тили бла башына, аягъына дери тили бла айрылаб чыкъса да, дейди, эрини хакъын тындырма, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Сёз ючюн, аллай затла кёб барла. Сора хакъларындан, алимле алгъанла да хакъларындан, обязанностьларындан джазгъан этгенле. Обязанность не затды? Биринчиси, кийимин тазаларгъа, шугъур биширирге, сабийни къараргъа, юйюн джыяргъа. Ол тёртюсю основной хакъларын аланы джазгъанла, сёз ючюн. Была обязан дейле, тиширыу ол затны этерге. Сагъатда аллай немеле чыкъгъанла, сёз ючюн. Джангыз, дейди, оруннга чакъыргъан сагъатда барады. Андан сора, дейди, бир обязанность джокъду. Излесе, дейди, сабийине сют ичирген ючюн хакъ да алыргъа эркинлиги бар, дейди. Муну да дин бла подтверждать этелле. Муну динде да алайды. Да Аллах Тагъала Къуранда айтады: «Ар-риджалу къауамуна алан-ниса». Аллах Тагъала айтады да, эр кишиле тиширыулагъа властныйле, дейди. Эр киши оноучуду, дейди. Башха джерде айтады, эр кишилени тиширыулагъа бир дараджагъа мийик этгенме, дейди Аллах Тагъала. Значит, ол дараджа дегени, ол аны покровители, тиширыуну. Ол анга джууаб берликди Аллах Тагъаланы аллында. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа соргъан сагъатларында, биреулен тиширыу эрге чыкъгъан сагъатында, атасына, анасына тынгыларгъа керекди, эринеми тынгыларгъа керекди дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, эрине тынгыларгъа керекди, дейди. Бирине атасы ауушуб, эри да юйде болмай къалыб, атасына, джаназысына, атасына Ахыр джолун ашырыргъа деб барыргъа излегенде, Файгъамбар алейхиссаламгъа сордургъанда, эринг келиб, эркинлик бергинчи барлыкъ тюлсе деген. Эри келалмай къалгъанда, бу да атасына сорургъа баралмай къалгъан. Аллай бир къачыулу болгъан эр кишини тиширыуну аллында. Бусагъатда къалайды, не джууаргъа джокъду борчум, не даже сабийге сют ичирсем да, дейди, аны ючюн хакъ алыргъа. Алан ит да хакъ алмайды, адам къой эсенг. Ит хакъ алмайды да, кючюгюне сют ичирген ючюн. Сора динни бу сыфатха не келтиребиз биз, сёз ючюн? Проблема мындады, затны ангыламагъанда, затны билмегенде, эм да аманы ашхы затланы динни аты бла бузгъанда, сёз ючюн. Къарачайны адетинде не затды? Ортада къалай тап салыннган? Сёз ючюн, Къарачайны адетинде уллу бар эсе, ортада барыргъа керекди. Онг джанындагъы эсе гитче болургъа керекди, сол джанындагъысы андан тамада болургъа керекди, гитчеден тамада. Алайды да, экиси нени юсюнден хапар бара тура эди? Экиси Абу Ханифаны арагъа алыб баралла, дейди. Келишемиди бизни адетлеге Абу Ханифаны халы? Сёз ючюн. Бусагъатда къайдады ол адетле? Дин тутхан адамлада къайдады ол зат? Унутулуб барады, тас болуб баргъанда. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтхан эди: «الدين الخلق», дин, дейди, къылыкъды, къылыгъы болмагъанны дини джокъду деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора алай кёргенде, биреулен айтады: «Къара, — дейди, — Абу Ханифа бу экисини арасында нунну ичинде точкачыкъча», — деб алай айтады. Нун буква барды да. Нунну ичинде точкачыкъча дегенден сора, андан сора, дейди, ол адамны не билиминде, не бир затында берекетли бир заты къалмай, бюгюнлюкде бир иги затын да билмейсе аны. Алайды да. Ученик болду. Адепсизлиги ючюн. Устазына адепсизлиги ючюн, сёз ючюн. Устазгъа адепсизлиги ючюн, кесине окъутхан адамгъа, билим берген адамгъа, алай этгени ючюн бюгюн Абу Юсуф да, Мухаммадны да атлары бюгюн ючюн айтылынады. Нек десенг, адепни эм мийик сыфатда тутханла, эм мийик даражада тутханла. Ол адам джангыз чам этиб, ары къарады. Сеннге ол оюнчакъмы болгъанды? Оюнмуду? Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа эркинлик берилген чам этерге сахабалар. Не да аладан чам этген, ким болса да эшитилген. Оюн тюлдю да ол, уллу адамла, сёз ючюн, сабийле тюлле. Алимди, билим юретген адам. Алай кесине аллай затны допуск этгенди Аллах Тагъала, билиминде берекетин къоймагъанды деб, алимлени айтханлары алай, тюзюн Аллах да кеси билген. Сора алай айталла была, мени алимим, дейди, сеникинден эсе иги биледи, дейди. Ол сагъатда не болады? مولاي أعلم من مولاك. وقال الشعبي. Сора Шаъби айтады, дейди: تمارى علي وابن عباس في العاديات فقال علي. Ол халгъа келтирди, дейди, буланы, ол теманы юсюнде сёлеширча бу экиси. Тартышмай болмадыла, дейди. Бири атды, дейди, бири тюеди, дейди. Ала алай къайгъы этмеселе, сёлеширик да болмаз эдиле аны юсюнден. Бусагъатда къалайды? Ма биреулен динни юсюнден бир зат сорайыммы дедими? Танымагъан адамым. Аллахды, Аллах шагъатды. Динни юсюнден бир зат сорайыммы дедими? Аллахды билген, эсиме Аллах сала болур аны. Эм биринчи, вот, эм проблемный вопрос не бар эсе, аны сорады. Шафагъат, неме, Аллах кёкде, алай, былай, неме, билим излерге соруп этмейди. Бу кеси даулашхан затха, ол кеси даулашхан затха сенден подтверждение излейди. Эртден эм айтханлай, алимге соргъанларында, и Аллах да бир, китап да бир, файгъамбар да бир, алимле да бир, барысы да бир, муслиманла нек чачылгъанла былай деп соргъанда айтхан экен. Хар алгъын, дейди, адамла этген ишлерине Аллах болушсун, Аллах айтханча этерге кюрешгенле эди, Аллах болушсун деп. Бусагъатда уа, дейди, муслиманла бир иш этсе, как будто бы Аллах анга болушургъа борч болгъанча алай этеди. Даже гудучу урларгъа барса да, я Аллах, сен болуш деп алай барады, дейди. Я Аллах, сен, я гудугъа барса да, я Аллах, сен болуш деп алай барады, дейди. Значит, бу не да этсин, Аллах муну джанлы болупду любой заманда да. Ол мине, ол халда турабыз да, сёз ючюн, бусагъатда. Биреулен алай сёлешелле, сёлешселе, как будто бы Джибрил алейхиссалату уассалам къатында сюелип, ма былай айт, ма былай айт, былай айт деп. Ол уверенностьха сейирсинеме мен. Сёз ючюн, сен адамса всего лишь. Сен аджашхан да этесе, сен къой эсенг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам да аджашхан бир къауум бёлюмледе. Дунияны вопросларында, не да ахыратны чотунда да билмеген затларына Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа Къуранда ненча кере эсгертгенди Аллах Тагъала. Былай этме да, былай эт, былай этме да, былай эт деп. Сора Файгъамбар алейхиссаламгъа эсгертген эсе, сен къайдаса? Бу самоуверенность неме? Бу керексиз самоуверенность. Аллай бир самоуверенный болуп тюлдю къалгъан затлада. Но динде шайтан этдиреди аны, аджашдырыр ючюн. Как будто бу истинаны саулай тамам пигине келип тургъанча алай сёлешинеди. Опасность мында да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бизни тыйгъан этген ол затдан. Къыямат кюнню белгилери болгъанын да айтхан этеди Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол зат. Ол хадисени муну аллында дерследе да айтхан эдик. Сора экисини арасында аллай ушакъ болады, дейди. تمارى علي وابن عباس. Экиси, дейди, Тартышдыла, дейди, في العاديات. فقال علي, Али айтады, дейди: هي الإبل تعدو في الحج. Бу والعاديات ضبحا деген ол тюеди, дейди, хаджиликге баргъан тюе, дейди. Хаджиликге баргъан сагъатда, хаджилени хаджиликге элтген тюеди, деб алай айтады. وقال ابن عباس, Ибн Аббас айтады, дейди: هي الخيل، ألا تراه يقول: فأثرن به نقعا. Сен, бу, дейди, атланы юсюнден барады, дейди. Сен кёрмегенмисе, дейди, والعاديات ضبحا فالموريات فأثرن به نقعا. Сора чабхан сагъатда, дейди, юслери букъудан басалла деб, алай айтады, кёрмегенмисе, дейди. Ол сагъатда айтады, дейди: فقيل تثير إلا بحوافرها. Ол чабхан сагъатда джерни къазыб, джилтин чыгъарыб баралла деб, аны юсюнден айтылынады, дейди. Тюеде джилтин чыгъаргъан адети джокъ ошайды, тюени аякълары джумушакъ ошайды дегенча алай айтады. Сёз ючюн, аллына къарасакъ, аят къалай башланады? والعاديات ضبحا, чабыб баргъан атланы хырылдагъанлары бла ант этебиз. فالموريات قدحا, чабхан сагъатда искрала чыгъаргъанла, дейди да. فالموريات قدحا, искрала чыгъаргъанла, дейди. Сора бу да айтады, тюе, дейди, джюрюген сагъатда искра, неме, джилтинле чыгъармайды, деб алай айтады. وهو تضبح الإبل. فقال علي: ليس كما قلت. Али айтады, огъай, сен айтханча тюлдю, дейди бу. Сен айтханча тюлдю, дейди. Айтады, ючюнчю аятда не зат перевод этди, алайда бир къара. Тёртюнчю аятда. Экинчиде копытами деб джазылады. Бу, значит, терс, мында терс. Огъай, тёртюнчюде бир окъу. Тем самым они поднимают столб пыли. Хы, столб пыли. Хы. Бютюн немени, джилтин да чыгъарады, дейди. Бир аятда да ол чабхан сагъатда букъуланы чыгъарады, дейди. Ат чыгъарады джангыз букъу, дейди. Тюе джумушакъ джюрюйдю да, джюрюген сагъатда букъу чыгъармай алай джюрюйдю. Алай болады десе, бу кесини мнениясын айтханды Ибн Аббас. Ол сагъатда Али не зат дейди? ليس كما قلت. Сен айтханча тюл, дейди. Ибн Аббас, дейди. Сен айтханча тюл, дейди. لقد رأيتنا يوم بدر وما معنا إلا فرس أبلق للمقداد وفرس لمرثد ابن أبي مرثد. Биз, дейди, Бадргъа чыкъгъан сагъатыбызда, биринчи къазауатха чыкъгъан сагъатыбызда, дейди, эки ат бар эди, дейди. Бири аблакъ. Бир джерде аблакъ деген къарыусузгъа айтылынады, бири да немеге, къара тору атха алай айтылынады, дейди. Аллай ат бар эди, дейди. Бири Микъдадны аты эди, дейди, бири да Марсад ибн Аби Марсадны аты эди, дейди. Сора Аллаху Тагъала ант этген сагъатда былайда эки атны аты бармы, дейди, ант этген, дейди, къалгъанла барысы да тюеле болады, уаллахи, дейди. Къазауатха чыкъгъанда, къуру тюеле чыкъгъанла къазауатха, Бадргъа чыкъгъан сагъатда. Ненча адам болгъанла? 313. 313. Атла ненча болгъанла? Тюеле ат юсюнде баргъанла. Айтыргъа, барысы да атлы болмагъан эселе да, джартысындан арысы тюе юсюнде баргъан. Айтыргъа, ол тюелени ичинде, дейди, экиси ат эди, дейди. Эки атны юсюнден Аллаху Тагъала ант этерик тюлдю, дейди. Алайда кёбюсю ким айтылына эсе, аны юсюнден бардыкъ, дейди. ثم قال له علي, сора Али айтады, дейди: أتفتي الناس بما لا تعلم؟ Сен адамлагъа билмеген затынгдан къалай фатва бересе, деб айтады. Хапар кимни юсюнден барады, джашла, былайда? Ибн Аббасха айтады Али. Билмеген затынгы не сёлешесе, дейди. Немеге, Ибн Аббасха, радияллаху анху. Сагъатдагъылагъа бир айт, билмеген затынгы нек сёлешесе дедингми, къыямат турду. Ахыр заман, ты что, менча адамгъа сен къалай айталгъанса алай? Эртденден ингирге дери китаб окъуб чыгъарды, ол билген затын тюз болгъанын подтверждать этер ючюн. Эртденден ингирге дери. Нафсды да бу барысы да, джашла. Къалай тюрлю сёлеш, ол кесинги эгонг сёлеш. Ол менме, менме деген зат. Барысы да олду. Али радияллаху анху къазауат этген сагъатында бир немени, ол гяуурну алыб тюбге салыб, ура тебрегенлигинде бетине тюкюргенде туруб кетиб къалгъанды юсюнден. Сора къычыргъанды да, бу халгъа келгенден сора къалай къойдунг дегенде, ол сени тюбге салыб, сен бетиме тюкюрген ючюн Аллах ючюн бар эди мени урушум деген. Сен меннге тюкюрген сагъатынгда, дейди, кесим ючюн деб ачыуланыб, кесим ючюн адамны ёлтюрмейим деб туруб кетгенме, дейди. Контроль. Сен келесиң адамны контролюна сен. Сен келесинг адамны нафсы къалай тута билген. Адам бетине тюкюрюб, мен кесим ючюн ачыуландым, огъесе Аллах ючюн да ачыуландым деген арасын айыралмайын туруб кетгенме деб алай айтады, радияллаху анху. Сен келесинг, сагъатда сен не хапарынг бар деди, конец сёз. Неме, къайры, мени хапарым болмаса, ким бар? Дейди, ол халда. Ол ичибизде аурууду, неме, андан къутхарыб турабыз деб претендовать этгенибиз джокъ. Аллах Тагъала кеси тюзетсин барыбызны да. Айтады: «أتفتي الناس بما لا تعلم». Сен, дейди, адамлагъа билмеген затынгдан фатвамы бересе, дейди. «والله إن كانت لأول غزوة في الإسلام وما معنا إلا فرسان، فرس للمقداد وفرس للزبير، فكيف تكون العاديات ضبحا؟ إنما العاديات الإبل من عرفة إلى المزدلفة». Аллах бла ант этеме, дейди. Биринчи къазауатха чыкъгъан сагъатыбызда Микъдад бла, дейди, Зубейрни атындан сора ат болмагъанлай, къалгъанла тюеле болгъан сагъатда, Аллах Тагъала къалай ант этерик эди, дейди, аланы юсюнден? Къазауатда, значит, бу къазауатны юсюнден баргъан разговор тюлдю, дейди. Алайда эки ат бар эди, эки атны юсюнден Аллах ант этерик тюл эди. Амма Аллах Тагъала ант этген, дейди, хаджиликге баргъан тюелени юсюнден ант этеди, дейди. Хаджиликге барыб, адамланы сыртларында хаджилик этгенлени юсюнден барады, дейди. «إنما العاديات الإبل من عرفة إلى المزدلفة». Арафатдан Муздалифагъа ташыгъанла, Муздалифадан Арафагъа ташыгъанла, дейди. Ол сагъатда алай айтханда Ибн Аббас айтады, дейди: «فرجعت إلى قول علي». Алай айтхандан сора, дейди, Алини сёзюне къайтдым, дейди. Ибн Аббас айтады. «وبه قال ابن مسعود وعبيد بن عمير ومحمد بن كعب والسدي». Ол сёзлени айтханла, ол мнениеде болгъанла Ибн Масъуд ва Убейд да айтады, дейди, Умейр да айтады, Убейд ибн Умейр, Мухаммад ибн Кааб да айтады, Ас-Судди да айтады. «ومن قول صفية بنت عبد المطلب». Сафият бинт Абдул-Мутталиб да ол мнениеде, дейди да, былай айтады. Что интересно, былай болгъанлыкъгъа, муфассирлени кёбюсю всё равно атлагъа болалла. Атлалла деб, алай айталла. Нек десенг, артда Ибн Аббасны айтханлары да бар. Муну юсюнден кеч Али бла сёлешингенден сора, сора къалгъан далилле бла келе, дин деген быллай сейир зат, джашла. Сен ма буду деб тургъанлайынга, мындан бу талай бир зат чыгъаргъа боллукъду. Былай деб тургъанлайынга, мындан да бу талай зат чыгъаргъа. Не затды? Этген ишинге Файгъамбар алейхиссалату уассалам дуасында да тилеген экен. Я Аллах Тагъала, дейди, меннге хакъны хакъ бла кёргюзт деген да. Я Аллах Тагъала, мени хакъны хакъча кёргюзт, дейди. Эм да анда тур, дейди. Анда турурча эт, дейди. Я Аллах Тагъала, меннге бузукъну бузукъча кёргюзт, дейди. Эм да андан къачарча эт, я Аллах Тагъала, деб айтады. Была кеслерин, нелерин да Аллах Тагъалагъа бошлагъанла. Я Аллах Тагъала, я Аллах, сен болушмасанг, джокъду мадар, сен тюзетмесенг, джокъду мадар, сен билдирмесенг, джукъ билаллыкъ тюлбюз. اللهم لولاك ما صلينا. Аллай дуалары бар эди табиинлени. Я Аллах Тагъала, сен болмасанг, намаз этерик тюл эдик, дейди. ولا زكينا، اللهم لولاك ما صلينا وما زكينا وما حجينا, дейди. Я Аллах Тагъала, сен болмасанг, намаз да этерик тюл эдик, дейди. Сен болмасанг деген магъанасы не затды? Сен болушмасанг, дейди. Намаз да этерик тюл эдик, зекят да берлик тюл эдик, хаджилик да къыллыкъ тюл эдик, дейди. Значит, этилген игиликле барысы да сени игилигинг бла этилинеди деген магъананы Аллахха бошлагъанла ол зат. Ол себебден, والعاديات ضبحا. Дабха дегенни, дабха деген, муну аллында айтхан эдик да, сёз ючюн, арабда дабаха сёз, ол бурну бла хырылдагъан зат, юч затха эшитилинеди, дейди, джангыз. Бири ит, бири ат, бири да тюлкю деген эдик да. Ибн Аббасны айтханы да аланы айта эди. Но Ибн Аббас ахырында тюе да болургъа боллугъун сёзюне къайтды, немеге, Алини сёзюне. Ну, ол сагъатда тюе сызгъырмай эсе, тюеге къалай использовать этейик бу сёзню? Алай айтайыкъ, сёз ючюн. Дабха дейди да, бурну бла хырылдагъан этеди дейди. Тюеде хырылдагъан къылыгъы джокъду. Тюеде айланмагъансыз да билмейсиз. Тюе немеди, танкады. Мен сизге айтайым, ма, эртденбла миндингми, бир ыйыкъны барыб турсанг да тохтамайды тюе. Хырылдамагъанлай барыб турады. Тохтамагъанлай. Не аш ашамайды, не суу ичмейди, не джукъ джокъду. Бир къауум тюеле 3 айны ашамагъанлай, 3 айны суу ичмегенлей тургъан этелле. 3 айны. Ыйыкъны тохтаусуз баргъан этелле. Бир къауумлары айны баралла. Айны тохтаусуз, аллай зат кёремисиз? Ну, техника, неме, Аллах Тагъала Къуранда, «أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت», дейди Аллах Тагъала. Къарамаймыла тюе къалай джаратылгъан, дейди. Тюени къалай джаратылгъанын юренигиз, билликсиз Аллах Тагъаланы ким болгъанын. Творец ким болгъанын ангыларыкъсыз, дейди. Сейир зат да, сёз ючюн. Сен кёрсенг, тюе именно ол джерде джашайды, ол условиялада кырдыкны ашаб турмайды. Эм сюйген заты чыгъанакъды. Сен атланы ий чыгъанакъгъа, ачдан ёллюкдю. Ашаяллыкъ тюлдю. Ма быллай чыгъанакъланы эм ауузуна сыйындырыб, аны чайнаб-чайнаб, ещё джутхан этеди. Сора суугъа баргъан сагъатында, суугъа бир кере ичгени болса, 100, 200 литрге дери ичгенлери бар. 200 литр суугъа дери ичген зат, ичген тюеле барла, сёз ючюн, ичинде. Сора ол затны ичдими, бир 2 айны, 3 айны суу ичмей айланады. Туура ол джерге кёре да Аллах Тагъала алай джаратады. Сора энди къарагъыз сейирлигине араб тилде. Энди дабха дейди да. Дабха дегени бурну бла сызгъыргъан. Тюе бурну бла сызгъыртыр ючюн тюени кёпню чапдырырса. Ол не затды? Дабха, х буква бла бурну бла сызгъыргъан. Дабъа. Дабъа болса, бойну созулуб баргъан. Сейирлигине къара. والعاديات ضبعا. Къираатда, бир къираатда дабъа деб алай айтылады. والعاديات ضبعا. Дабъа дегени, значит, бойну созулуб. Джюрюб баргъан сагъатда тюени бойну созулуб алай барады да, сёз ючюн, ашыгъыш. والموريات قدحا. Экинчи аят. Мында ангылашдыкъ. Ат да болгъа боллукъ, тюе да болгъа боллукъ. Но муфассирлени кёбюсю атды дейле. Аллахды билген. Нек десенг, сёз сёлешиннген араблада илешгенлери олду. Алини айтханы тюелени юсюнден барады дейди. والموريات قدحا. والموريات قدحا дегени туягъы бла джерге ургъан сагъатда ташха джилтилле чачыратханнга айтылады. Не? فالموريات قدحا. Мен къалай айтдым? Ха, والموريات дедим, ха. فالموريات قدحا. Энди былайда магъана тюрлюмейди. Фа да, уау да экиси да ийди. Но тюзюча айтыргъа керек. Фа эсе фа деб окъулгъа керек. فالموريات قدحا. Джюрюген сагъатда дейди, чапхан сагъатда, джилтилле чыгъарыб баргъанла деб, алай айтады. Муну, биягъылай, тюеге къалай использовать этгенле муну, сёз ючюн. Атны белгилиди. Ат баргъан сагъатда нал урсанг, нал ташха тийсе, джилтилинг чыкъгъан этеди. Анда проблема джокъду. Тюени юсюнден айтады, وروى ابن نجيح عن مجاهد. Айтады, дейди, Ибн Наджих Муджахидден айтады. Муджахид кимди? Ибн Аббасны. Ибн Аббасны сохтасы. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا. قال ابن عباس: هو في القتال وهو في الحج. Машаллах, къара сен сёлешгенде. والعاديات ضبحا والموريات قدحا деген магъанасы, дейди. Не затды десенг, قال ابن عباس: هو في القتال وفي الحج. Бу къазауатха да, хаджгъа да относиться этеди, дейди. Бусагъатда не деген эдиле? Аллында атлалла деген эди Ибн Аббас, Али да хаджны юсюнден барады, дейди. Атла деген сагъатда къазауатны юсюнден барады, тюе деген сагъатда хаджны юсюнден барады, дейди. Энди къара, къалай таб джууаб берди. Бу, дейди, бу бизге дерсди, джашла. Бу ислам умметге дерсди, была бир-бирлерин къалай ангылай билгенлери. Бир-бирлери былайда бизде эки мнение болгъа мадар джокъду бизде. Бу мнение барды, и бу да мнение барды десенг, а къалай болгъа боллукъду деб туралла. Бир болгъа керек тюлдю, бир болгъа мадар джокъду. Бир болургъа мадар джокъду. Нек десенг, адамланы ангылары бирча тюлдю. Адамланы кёргенлери бирча тюлдю. Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир зат да кёргюзтмеген. Бирча этерге керек болса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бирчикни этиб къояргъа. Сёз ючюн, намазны ненча тюрлю этген, саллаллаху алейхи ва саллам. Хар миллетни кесине кёре, хар адамны эталгъанына, ангылагъанына, кёлю баргъанына кёре этиб кёргюзтген намазны. Бизде уа къалайды? Бу тюздю, къалгъан бидгъады. Бу тюздю, ол несправедливый, ол недостоверный. И тебиредиле къазыб, анда ол хадис, мында бу хадис, ол хадис, ол хадис мында тюздю, бу хадис мында терсди, ол хадис анда алайды. Барысы да не затхады? Адамланы немелерин, возможностьларын, билимлерин ограничить этиб бир джоппучукъгъа джыяргъа излейле. Анда да опасный, сёз ючюн. Ибн Аббас бла Алиге къара, сёз ючюн. Ибн Аббасха Али айтхан этеди: «А, сен билмеген затынга къалай фатва бересе?» — дейди. «Алайда тюз айтаса», — дейди. Да? Андан сора чыкъгъан сагъатында аны айтханы, ол тюз айтаса дегени, это не значит, бу да аджашыб турады. Бу да барды, и бу да барды. Вариантла бардыла. Вариантда бу да барды, бу да барды, бу да барды. Ол затланы билирге керекди. Ол затланы ограничить этген адам ким эсе, кеси кесин ограничить этеди. Кесине джол табмайды уже. Выход табмай тебирейди. Сора былайда не дейди? Ибн Аббас, Муджахид айтады, Ибн Аббасны учениги айтады, ол атла къазауатда, дейди, тюеле да хаджда деген. Радияллаху анху. وابن مسعود هو الإبل تطأ الحصى. Бу, дейди, Ибн Масъудну мнениясына къара. Ибн Масъудну мнениясы, فالموريات قدحا дегени, тюе ташланы юсюнде баргъан сагъатда таш ташха тийиб джилтин этгеннге айтылынады, дейди. Тюе ташны юсюнде баргъан сагъатда тайса, таш тайса, таш ташха тийсе, джилтин этеми? Темир ташха тийсе, этеми джилтин? Таш ташха тийсе, этеми? Келишеми? Былайда да келишеди магъанасы. فتخرج منها النار. وأصل القدح الاستخراج. Къадх деген араб тилде затны затха уруб чыгъаргъан. Например, зажигалкагъа къаддаха дейле. Къаддаха деген жилтин чыгъаргъан, арабча. Ол къадах деген зат затха тийиб жилтин чыгъаргъаннга. Ол сагъатда да къаддаха деб не затха айтханла? Биздеча серникни жандырыб от, неда зажигалканы жандырыб от этген болмагъанды да. Ташын ташха уруб, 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 бир-бирине ышыб, сора жилтинле чыгъаргъан, якъдаху ннар дегенле. Ашъала ннар дегени отну бир жерден алыб, башха жерде жандыргъаннга, анга ашъала ннар дейле арабла. Ашъала дегени отну жандырды дейди. А изначально от этгеннге къадаха ннар. Къадаха дегени отну жилтинле бла жандырды деген магъанасы, аны айтады. Андан сора келеди, фатахруджу минха ннар, ва минху къадахат аль-айн, иза ахраджат минха аль-мау аль-фасид. Сууну ичин тазалагъан сагъатда да, ол кир сууну тазаласанг, къадхуль айн дейле. Значит, аз-аз, аз-аз, аз-аз чыгъараса да, ол кирин, былай толу челек баралмайса, тюбюнде ол багушун. Анга да къадх дегени аз-аз чыгъаргъаннга, аны айтылынады дейди. Къадаха дегени магъаналарын кёб тюрлю магъана айтханла, жамагъат, былайда. Аллаху Тагъала Къуранда бир къауумлары магъанасын айтханлары, интасаба мина дахман ва къила хаза аль-аяту фил хайл, валакинна ли-ираиха ан тахиджа аль-харбу байна асхабиха ва байна адуввихим. Энди къара, фаль-мурияти къадха. Фаль-мурият дегени от жандыргъанла дейди да. Который сжигает, къадх этиб, от жандыргъанла дегени, ол къуру атланы юсюнден бармайды дейди. Атла бир-бирлерин, иелерин алыб, къазауатха бир-бирлерине сукъгъаннга да айтылынады дейди. От жандыра, къазауатха от жаннган деб, аллай мнение болгъанды ол сагъатда. Аллах Тагъала Къуранда да айтады ол сёзню. Куллама ашъару, куллама аукъаду наран лиль харби атфааха Аллах. Хар жолда, дейди, къазауатны къыздырыргъа деб от жандыргъан сагъатларында Аллах жукълатхан эте эди, дейди. Магъанасына сейир. Была къазауатха от жандыргъан сагъатларында Аллах жукълатхан эте эди, дейди. От дегени тюз отха айтылмайды. От дегени бир-бирин кесген отха айтылынады. Бир-бирин жандырыб, бир-бирине къыздырыб, бир-бирине къанын тёгерге от жандыргъан деген сагъатларында Аллах жукълатхан эте эди, дейди. Кёрсегиз, ислам динде, неме, отну жукълатыр жанынданды. Ислам динде отну жандырыр жанындан тюлдю. Аллаху Тагъала отну жукълатыгъыз дейди. Отну жандырмагъыз дейди. Ала гяуурла, дейди, от жандыргъан сагъатда къазауатха, Аллаху Тагъала къазауатларын жукълатхан эте эди деб, алай айтады. Андан сора бир магъанасында айтады, къадхур риджал дегени, биреулен биреуленнге аман энне тутуб, къызыб айланнган ичинден. Анга заран салыргъа излеб, от салыргъа излеб, алай этиб айланнганла. Бир макру риджали фил харб, бир магъанасында да, дейди, эр кишилени бир-бирлерине хыйлалыкъ этгенлери къазауатда, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады, Аллахны саламы болсун, «Аль-харбу хидъа» деген. Къазауат, дейди, ол тактика, бир-бирин алдагъан. Ким бир-бирин бек алдаса, ол хорлайды. Сёз ючюн, къазауатда Халид ибн Валид къалай хорлагъанды муслиманланы? Потому что алдагъан экен. Неме, стратегиясы кючлю болгъан. Ол заманда. Была аллындан келиб кетиб тургъан сагъатда, была артындан келген, сёз ючюн. Ол себебден бу да фаль-мурият деген, значит, жандыргъаннга айтылынады арада, къазауатда бир-бирлерине ачыуну. Бир мнениясында айта, «Ва къила хия афкару риджали тури нараль макри валь хадиа». Бу, дейди, бир къауум адамланы мыслялары, дейди. Эр кишилени мыслялары, адамланы бир-бирлерине против от жандыргъанла. Сёз ючюн, мен бир затны мыслить этеме да, мен бир затны ангылайма. Менде андан гюнахым жокъду да, мен алай ишленнгенме, мен алай ангылайма. Меннге башха тюрлю ангылатыргъа, башха мен ангылагъанча ангылатмасанг, ангылаяллыкъ тюлме. Адам алайды, сёз ючюн. Мен да башха адамгъа ол ангылагъанча ангылаталмасам, аны кесим ангылагъанны ангылаталлыкъ тюлме. Сора, если арада уже ол ангылама понятие кесилгенден сора, ол сагъатда не зат башланады? Макру риджал, бир-бирлерине дерт башланады. Къалайда абындыргъан, къалайда сёз этген, къалайда ачыу этген, къалайда тапсызлыкъ этген, къалайда жыгъаргъа, къалайда абындырыргъа, ма ол затла. Сёз ючюн, ол да динде отвратительный затха саналады, жамагъат. Ол ачыкълыкъгъа саналмайды, ол харамлыкъгъа саналады. Аны ызындан дагъыда бир мненияны айталла. «Хия альсинатур риджали тури нара мин азимин ма татакалламу бихи». Къара, сёзню айтыб баргъанла. Икраманы сёзюне. Икрама айтады. «Хия альсинатур риджал». Эр кишилени тиллери, дейди. Бир-бирлерине аман айтыб, дейди, араны жандыргъанла. «Ва язхару биха мин икаматиль худжадж ва икаматид далаиль ва идахуль хакк ва ибталуль батиль». Ва руя Ибн Джурейдж ан баъдихим къала: «Валь мунджихати амран ва амалан кан наджахи зандин иза аура». Бу, дейди, адамланы, эр кишилени тиллери, дейди. Но бу тюз магъанасын айтады. Если терслик джайылгъан сагъатда кюрешиб, ол тили бла сёлешиб, ангылатыб, доносить этиб, доказать этиб, ол терсликден тюзлюкге айландыргъан, ол да аланы юсю бла Аллах Тагъала ант этеди, дейди. Андан сора былайда бир магъананы айтадыла. Была барысы, дейди, Къуртуби айтады. Бу тафсир Къуртубиникиди да. Ол айтхан сёзлерибиз, хатта ол ат бла тюеден къалгъан айтхан сёзлерибиз барысы да относительный смыслдадыла. Къуранда Аллах Тагъала излеген смысл тюл, относительный да, анга келишген смыслдадыла. Аланы биринден бу джилтинлеге قال مقاتل, Мукъатил радияллаху анху, Аллахдан разылыкъ анга болсун. Скорее всего, Мукъатил ибн Сулейманны юсюнден айтады бу. العرب تسمي تلك النار نار أبي حباحب. Джилтинлени алгъын, сёз ючюн, Къарачайда да аллай немеле болгъан экенле да. Нарт сёзле, сёз ючюн. Аман этегингден тутду эсе, кес да къач, дейди да, сёз ючюн. Не да къайдам, аллай ол миллетде сыналгъан сёзле болгъанла. Къайсыны айтайыкъ? Энтда айтыгъыз бизге бир нарт сёзле. Пословицаны къарачай тилин. Сен конкурсунда бардыргъан ушайсыз. Эсингде къалмагъан чокъ. Амма неге десенг, юйге саламатсыз. Огъай, былай башха миллетде болмагъанын айтыгъыз. Башха миллетде болмагъан не зат? Суугъа кирген чыртдан ысламасын. Суугъа кирген чыртдан ысламасын, дейди да. Хы. Огъай, башха миллет ангыламазча. Бизни сёзюбюзню башха миллетге сёлешген сагъатда, сёз ючюн, буквальный перевод этген сагъатда орус тилде ангыламазча къайсыды? А, неме бар. Буквальный перевод этген сагъатыбызда, например, джилтиннге Абу Хубахибни отуду дейле. Ат башындан. Ат башындан кюлген, например. Ат башындан, огъай, ат башындан бир зат этди да кетди, дейди да, сёз ючюн. Сен перевод этсенг, ат башындан да болмайды, через лошадиную голову зат деб айталмайса. Араблада да аллай сёз барды. Абу Хубахибни оту дегенле. Джилтин этеди да. Сора бири чарт, чарт, чарт деб джандырыб тургъанлыкъгъа джандыралмайды. Не болдунг дегенде, джандырдым, не затны джандырдынг? Абу Хубахибни отун джандырдым, дейди. Неге айтады Абу Хубахибни оту деб? Къайдан чыкъгъан? Арабла барысы да билгенле, аны магъанасы не болгъан. Амма къарачайгъа кёчюрсенг, билмейбиз, историясын билмесек. Алгъын Абу Хубахиб деб бир ёлген болгъан. Асыры къызгъанчдан, асыры къызгъанчдан отну джылытыргъа, къонакъгъа, затха от джандырмагъан. Сора миллет болмагъан джерде кеси от керекли болса, дейди, кесек затчыкъны джандыргъан, дейди, былай. Сора келген сагъатында ким болса келиб къойса, джукълатса, аны тютюню кёрюнмезча, дейди. Аллай. Кесек затчыкъны джандыргъан. Сора аллай сакъ болгъанды отха, сёз ючюн. Сора миллетни ичинде джюрюген экен да ол зат. Абу Хубахибни немеси, оту деб, ол джилтиннге Абу Хубахибни оту. Отун джандыралмагъан не зат, дейди. Абу Хубахибни отун джандыргъанма, не да болсун деб, алай экенле, сёз ючюн. От эсе, аны оту джаннганды, дейди. А так керти от джаналмагъан деб. Алайды. Сора ким болса, зыйкъунну этиб алгъан батчаланы юсюне. Сора Абу Хубахибни оту деб, джилтиннге ол сагъатда айтханлары алай айтылгъанды, дейди. Хы, бу анда айтады, فالمغيرات صبحا. Энди المغيرات صبحا-ны къояйыкъ. Эндиги дерсде тафсирин алырбыз. Бюгюн эки аятны алдыкъ да, Аллах айтса. Эки аят, бири не затды? والعاديات ضبحا. Неди магъанасы? Чабхан. Чабыб, бурну сызгъыргъан атла. Ол къайда сызгъыргъан атла? Аллахны джолунда. Сёз ючюн. Башха магъанасы, Алини мнениясы, хаджгъа баргъан тюеле, боюнлары созулуб баргъан тюеле, дейди да. Аны юсюнден. فالموريات قدحا, сёз ючюн, от джандыргъан, джилтинле джандыргъанла. Ала атла таш, биринчи смыслы, ташха аягъы тийиб джандыргъан. Ол бири да тюелени юсюнден Ибн Масъуд да, Али да айтханлары, Ибн Аббас да анга подтверждение бергени не затды? Ол тюе ташланы юсюнден басхан сагъатда ташла чачырагъан, дейди. Джилтинле чыкъгъаны. А андан къалгъан мненияла, ала барысы да не затды дедик? Ала относительный мненияла да. Шунга джууукъ мнения. Сёз ючюн, эр кишилени ачыуланнганлары, бир-бирлерине неме этгенлери, макырлары, къайдам, тилни немеси, усталыгъы, сёлешген сагъатда керти тюз сёлеше билген зат. Аланы юсюнде Аллах Таала Къуранда ант этген сагъатда, ала да касаться этелле деб, алай айталла. Ол себебден билген Аллахды. Хадиследен да кёб заман затын алаллыкъ. Копытами деб, джокъму? Не? Къуранда копытами деб сёз. Экинчи аятда копытами деб джокъму сёз? Копытами деб сёз джокъ да. Ама мында: «Клянусь высекающими искры копытами». Копытами деб вообще сёз джокъду былайда. Да. Иссекающими искры. Клянусь иссекающими искры. Алай. Ама мында копытами. Хо. Тут узакъда вообще вопрос снимать этиб къалады. Хо, копытами деб сёз джокъду алайда. Мында всадникден юсюнден. Хо. Уже следующий. Анда уже копытами. Продолжениясына къарагъанбыз, анда продолжениясына вообще всадникден юсюнден айтады. И врываются с ними со столбом пыли, всадником гуще деб турады. Всадник да джокъду алайда. Ну, аны скобка къалыб турады. Скобка къалыб турады. Со столбом пыли или всадником. И врываются с ним, в скобках, со столбом пыли или с всадником, скобки закрываются, гущу. В гущу? Ну, къазауатха кирген. Бу меккинский аятлыла да. Къазауат къачан болгъанды? Не? Мединада ол. Не? Мединада. Меккада къазауат болмагъан. Хо, бу. Хажитге баргъанмы Меккада? Огъай. Бу муну алда айтхан эдик да, Къуранда талай джерде боллукъ затны айтханла аятла барла. Талай джерде боллукъ затны. Демек, бу къазауатны юсюнден, шахидлени юсюнден боллугъун айтхан аятла бардыла. Меккинский аятла. Бу да немеде, былайда къазауатны юсюнден сёз айтылмайды бу аятлада. Просто тафсир этген затда алыб туралла къазауатха, хаджгъа деб алыб туралла, алай. А так, бу неме тюшгени сам по себе, Аллах айтса, кери келгенде, бу антланы Аллах Таала неге этеди, и къайсы тема башланады, аны заман келген сагъатда, хапарын айтхан сагъатда ачыкъланныкъды, Аллах айтса. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.